Halo? Mau ngapain? Kuda, mana kudanya? Mobil apa motor? Mogok kenapa ya? Wah, bensinnya habis kali ini. Udah bisa. Bentar lagi. Oh iya, si bensin dulu. Tit. Udah, Bu. Astaga.